King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Siklaud tamu pu. Ginu kung Jesucristo, Dios ampon taung tutu, makirapat Ibpa at minatbus kaku, bukud kung sasalpantayanan, panaligan, mangapalsintang lakwas king sablang nanu. Makasiklaud ku pu arap ning kakatas-katasan a pangaDios mu. Yawad kung patawad ing e pabilang a kapanalansangan, ampong keyalang pasalamat a depatan ku keka. Akilala ku, Ginu ku, king e mangaintulid dampal king arapan mu. Inya lalapit ku keka, king kasopan ning malugud mung Indu, at aduan ku king mamilatan ya sa kaku. Ba kung apakirasan ing kapatawaran king anggang kasalanan ku, a isasakwil ku king mabilug kung pusu. Layun tatantu kung matibe, e na miyuman mikasala, king kasopan na ning kekang malagrasya. Amen. O kalinis-linisan a Maria, kasantu-santusan a Virgen ning Lourdes, pagnasan ke pung daptan iting banal a novena, king lalung kalausan a lub, at lumapit king kayausan a depatan mu, karing anggang anak mu, a pepawaga mu kang Santa Bernardita. Ani ku pu makasiklaud karing bitis mu, ba kung pakiramdaman tingira ning siwala mu. Ipakilala ku naman ing anggang kaministilan ku, at aduan ku ing malugud mung kalingapan. E mu ku sa pu isakwil, Indu ku, king basta't e ku mangaintuliran pakiramdaman mu. Tingiran mu sa ing kasisian a daraptan ku, a pauli ning pamanyugat ku king malugud a pusu mu, at pamibayu ku king malalasa na ning kasantu-santusan a Anak mu. Pakiramdaman mu sa pu ining aklis ku, at marapal kang sumaup kanaku. Kaban niting banal a nobena, tatantu kung linisan ke ing kaladua ku, at king masikanan mung pamamilatan, apakirasan ku sa ing aduan king Dios, ampong apasalamatan ing anggang kalam a tinggap ku, lalung-lalu na ing makapauli kaniting kalimang aldo. Talakad tamu. Ing mismung Ginu tang Jesucristo, tuturu na kekatamu at ngana, Nung pikasama na ko ning yatu, ganakan yu king aku, minuna na na kung kesaman. Ninu ya mang bisang mie at makiagum kang Kristo, kapilitan pin ing dumalan yang e mu nanung kasakitan. Ing yatu e ya makapakiabe ampong makapakisausig king aral ning Ginu, uling makasalangsang ing kayungyungan na. Kaniti manibatan ing miyayaliwang taru ampong pamalpalmura, daraptan da ring mapalad king tula ning yatu, karing magdebosyon, karing magkapilit king pangakabus ning kaladua ra, ampong karing darapat mayap king para rang tau. Dapot makanyan man ing pamipamuk ning mayap king dewakan, e ta sukat miminalub. Nung palmuran na kata ning yatu, ing Dios mu sasopan na katamu king mal nang grasya, at ing kasantusan a Birhen lakwas, lalu na katang luguran ampon panlualu. Kapilan man e ne linawe i Bernardita ning Birhen, karing mamung paniman mana antimo king panaun ning pamakilaban. E pin pikakunuan king ing Ginu, paintulut na kekatamu ing takikian da kata ring kekatang salang, ba na katang asubukan, ampo naman ba katang dapat miyayaliwang bage a mangaintulid masampat a ablas ketang bie metung. Itamu ngan. Ing Dios peparalan ne i Maria king miyayaliwang kabilian a sukat nang dalanan ning metung a lelangan keti king yatu. At inya naman i Maria yang sariling kamasmas ampon tula da ring tune debotos, kalibutan na ning karelang kasakitan, inya matulid pin itang sabi nang San Bernardo a ngana kang Maria, Akit na ning alipan ing keyang pangayatbus, ing salunan ing kapaldan na, ing malungkut ing tula na, ing balisa lub ing karatunan na, Ing Dios king mal nang grasya ilako na ing kekatang kasakitan, at saupan na katamung pamatulan, busal ning pagsalbat. Ing saguling katahimikan, pigunaman tamu ing kekatamung dimdam at aduan ing grasyang pagnasan kaniting kalimang aldo ning nobena. Lukluk tamu. Itang mengapalyari karin king gruta, mangasala ngang meyakit, at ala metung mang makapayali. Ing dewakan kabud aakakit nang susulung, mikakalat itang masampat nang bunga ning mayap. Pignasan nang buring labagan itang pangabulalag na nitang dapat a makapagmulala, a tune ping makasira keya. King uli niti, pigisan na ing keyang sikanan. Belan deng ipuk king sukulan ampong parusan i Bernardita king lalung makatakut a parusa. Kanitang kayanakan na, sukat na pin a mangukulan ning dewakan ing pamagtagumpe na, dapot e na balu king ing upaya at grasya ning Dios, ila ping pitutulan nang pipilinan detang mangaina, barong supilan pasukwan ding lalung mangasikan. Inya numan anti itang patakut ampong kabawalan a depatan da kang Bernardita, e maging sangkan ba nang panusigan itang tigtig at agyat ning pusu nang mamatag ume karin king gruta. Kanitang kayabakan na ning 23 ing Pebrero, migsundu ya pin pangasiklod na, magtalan yang kandila ing metung, migmula nang mangading rosaryo. Inyang mekabulad detang dakal a tinagun karin, apagumasdan da itang bigla nang pangaaliwa aske Bernardita. Uli ping makanyan pin ing Birhen ketang pamipatangal na, lalu neng linawe king mitmung lugud karetang mamung mata na itang malinis a anak. Angga king peksabian neng pekipagsalitan, nanan mo waring mikakaluguran. Kanitang makapagmulalang pamibasa ra, pepagwagan na king paintulutan neng makikit karing saserdotes, at sabian na karela king mitalakad la sang metung a kapilya karin. I Bernardita, tiparan na ngang miamasamas itang bilin. Siklaud tamu. O Mariang Indu ning pakalulu, pigaganakan mu sa king anggang yatu, ing yatu e pameramdam king pepaburen meng e pematulan, ing ninumang linapit manyawad keka king maragul a kababan lub. E pa mu naman meramdam kapilan man ing mekoyang alang kapaldanan king mal mung arapan, ing ninumang linapit karing mata mu king maragul a kasakitan, king matibe kung pamanalig kaniting e mu nanung lugud mu, dururup ku pu keka at e ku kawani kapilan man king kayampunan mu, ngening ing mabiyung nang alun ning kasiran, buri neng ipalbug ining matbud a sakayan ning kaladua ku. Sasalpantaya ku king ining aduan ku e mu salanan pakiramdaman, at panayan ku king nung miyatdanan neng sikanan ing kaladua ku, lalu keng asuyuan ing Ginu ming Dios. Igale ku naman kanita ing alang anggang kapurian kaya karin banua, at ba kung nabangnan iting grasya, purian da ka pu karening makatuking Bapu Maria ampon panalangin. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Virgen ning Lourdes, ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Virgen ning Lourdes, ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Virgen ning Lourdes, ipanalangin mu kami. Talakad tamu, manalangin tamu, itamu ngan. Pigaganakan mu sa, o mapakalulung Birhen Maria, king kapilan pa man e pa meramdam mesabi king ating katau mu man karing e pa bilang a migsantung king mal mung pamanampun. Minyawad king kekang saup at menikapu king pakalulu mu, a sikwil mu mo sang e lingapan. Aku pu king pamagnasa ku king anti kaniting kapanaligan, dururup ku pu keka, o Birhen a Indu da ring Birhenes, ing agyang ani ku kaklis king bayat ning kasalanan ku, mangangas ku pung lalapit king mal mung arapan. E mu sa pu sasakwil, Indu ning Dios, ing pakakalulung kayadwanan ku, nune bagkus pakiramdaman, panayunan, damutan, mangga kapilan. Amen. Siklaud tamu. Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Kristo, pakaluluan mu kami. Kristo, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Dios Ibpa banua, pakaluluan mu kami. Dios Anak a menatbus king yatu, pakaluluan mu kami. Dios Espiritu Santo, pakaluluan mu kami. Santisima Trinidad, metung mu king pangaDios, pakaluluan mu kami. Virgen a malinis dili karing sablang virgenes, panalangin mu kami. Virgen alang ditmang dungis king pangakagli mu, panalangin mu kami. Anak nang sarilinis ning Dios Ibpa, panalangin mu kami. Indu nang sarilinis ning Dios Anak, panalangin mu kami. Esposa nang sarilinis ning Espiritu Santo, panalangin mu kami. Templu nang sarilinis ning Santisima Trinidad, panalangin mu kami. Larawan nang sarilinis ning kabiasnan ning Dios, panalangin mu kami. Dayi nang sarilinis ning Aring David, panalangin mu kami. Dalan a sarilinis a tuturu kang Jesus, panalangin mu kami. Virgen a sarilinis at a migwagi king manang kasalanan, panalangin mu kami. Reynang sarilinis ning banua't yatu, panalangin mu kami. Pasbul nang sarilinis ning Jerusalem banua, panalangin mu kami. Virgen a sarilinis a dinunut king buntuk ning serpienteng salang, panalangin mu kami. Katiwala nang sarilinis ning Dios king grasya na, panalangin mu kami. Batuin a sarilinis king dayat malat, panalangin mu kami. Toreng sarilinis at kuta nang matibe ning Santa Iglesia, panalangin mu kami. Rosas a sarilinis busal ning suksuk, panalangin mu kami. Alimban a sarilinis king anggang kayapan, panalangin mu kami. Sibul nang sarilinis king lalung ganap a kapamintuan, panalangin mu kami. Bale nang sarilinis ning datna't kalinisan, panalangin mu kami. Aslag dang sarilinis ding angheles, panalangin mu kami. Korona rang sarilinis ding patriarkas, panalangin mu kami. Ligaya rang sarilinis ding profetas, panalangin mu kami. Sikanan dang sarilinis ding martires, panalangin mu kami. Wagas dang kalinisan ding virgenes, panalangin mu kami. Tula rang sarilinis ding keka manalig, panalangin mu kami. Abogada rang sarilinis ding makasalanan, panalangin mu kami. Gererang sarilinis batbat ding erehas, panalangin mu kami. Kordero ning Dios a makalako king kasalanan ning yatu, patawaran mu kami, Ginu. Kordero ning Dios a makalako king kasalanan ning yatu, pakiramdaman mu kami, Ginu. Kordero ning Dios a makalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami, Ginu. Ipanalangin mu kami, kasantu-santusan a Birhen ning Lourdes. Ba keng sukat mangaintulid numabang king pangaku ning Ginu ming Jesucristo. Ginu at Indu kung kalinis-linisan, pauli ning e mu nanu dagul a lugud karing tau, migdalita kang pepakit ketang metung a kuweba, ba meng ituru ing anak at makalmang Bernardita, panigap pu ku pu keka ing pamatulan me sana ining pusu ku king kekang masikan a pamamilatan. Itamu ngan. At kanita, Ginu ku, antimo itang pamipasibul mu ketang kuweba kari Lourdes, kanitang batis a panibatan ning manyaman, malino ampong makanono dadanum, a makakayap king itugtug mu naman sana kening kalulung kaladua ku itang mayumu at maulaga nang danum ning mala grasya, barang patdan ing kau ku king sablang tula keting yatu, at linisan de ing kaladua ku, ba yang magkamit ketang ligaya banua. Amen. Talakad tamu. Misapak ya misan layun sinibut pa ing metung a ubung malino at maligla. Yang larawan ning tula at kanwana, a kenu mang tau, babie nang pagkalan. Birhen ning Lourdes a kekeng Indu, ampunan mu ke king pakalulu mu. Ing parati ding kalulu ku la, makati man la at pakayamina, at magdagang pile na pilakan ning karing supak da, pumukse at maralas. O karakal da kasi detang malungkut a pematulan mu, o Indung malungkut. Birhen ning Lourdes a kekeng Indu, ampunan mu ke king pakalulu mu. Birhen kang e mimusingan king pangapalyari mu. Ipanalangin mu ke king Ibpa, ampat mong beit me ing Anak na. Siklaud tamu. Manalangin tamu, itamu ngan. O Dios, a king uli ning kalinis-linisan a pangagli ning Birhen Maria, misadya kang pakasautan na ning bugtung mung Anak. Panikapu mi pu keka, ban king pamagmasusi mi king pamiparangal king Birhen, apakirasan mi naman ing ikakayap ding kaladua mi't katawan. Uli ning Ginu ming Jesucristo. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Mayap a oras pu kekatamu ngan. Iyabe tala pu king kekatamung panalangin kaniting misa, ding kapasalamatan a yayampang dadi, Anaceta Gomez, Rayan Rivera, Rose Ann Gomez, Renante Gomez Jr., RJ Rivera, Arabella Rivera, Sosima Maningas, Felipe Maningas Sr., Zenaida Belgica, Nico Belgica, Sai Garcia, Angelica Joy Belgica, Giancarlo Mendoza, Bansil family, Mr. and Mrs. Danilo Olalia and family, Mr. and Mrs. Eugene Balagtas and family, Mr. and Mrs. Binondo Carandang and family, Engineer and Mrs. RB Sarmiento and family, Mrs. Gloria Sarmiento and family, Mr. and Mrs. Remy and Zenny Mercado and family, Roger Arceo and family, Chito Carreon, Marwan and family, Mr. and Mrs. Florentino Mercado and family, Nel Mayalung and family, Eugene Esteban, Engineer Raul Canlas and family, John Bumanlag, Aguilar and David family, Erwin John Maniago, Lourdes G. Enriquez and family, Liangco Macapagal and family, Rodel and Jennifer Romero, Sally and Let, Snooky Roque and family, Remy and Zenny Mercado and family, King Mendoza and family, Mara Clara Fatima and family, Kim Margaret and family, Laverne and Maureen, Alicia, Claire and Laven, Buddy and Annie Gomez, Noel Santos and family, Carmelita and David, Maria Fres David, Don Mark and Angel, Joseph Olalia, Engineer Renato and Mirna Rivera and family, Mark, Michelle and Lila Rivera, Emerito and Zenaida David, Emerson and Ken May David, Marco and Zion Manabat, Charlie and Carol Labitag, Noemi Lusung, Noel Lusung, Nomer Lusung, Raymond and Celia Alfonso, Bong and Jean Galura and family, Alexander Nicdao and family, Rosve de Leon and family, Lancel and Hilda Lagman and family, Rodel and Jennifer Romero and family, Elise Mercado Pasos, Mrs. Babylin Maglaki, Dr. De Jesus and family, Mr. and Mrs. Arthur Celeste and family, Mr. and Mrs. Rolando Vitog and family, Margarita Rosales Pineda and family, Marife Pineda Rivera and family, Moises Niño Pineda and family, MCFR Pineda and family, Edmond Sampang and family, Angeles Manganti family, Irene Rivera, Mr. and Mrs. Danilo Antonio and family, Felipa Capili, Layug and Rivera family, Catherine Isma Lobo and family, Jun Carlo Joseco and family, Rose Amari Pineda and family, Family Duga Pineda, Alan Pineda, Alwin Pineda, Arnel Pineda, Ray Daag and family, One Pine Med Drug and General Merchandise, Juan Carlos, Zach Dilan, Catherine Sadsad, Rivera and Miklat family, Miss Lourdes M. Escoto, Jess Mercado and family, Jemarie Mercado, Justin Mercado Pasos and family, Julius John Mercado and family, Ricky and Aleli Cura, Lourdes Macapagal and family, Jill Manankil, Beth Laksamana, Ana Bayang Hipolito, Madeline Gomez, Lucy Cruz, Beng Chua, Mirna Hipase, Baby Aison, Marisa Narciso, Edmundo Dumandan, Edison Galoso, Jenica Galoso, Mr. and Mrs. Jesus Rivera and family, Mary Claire and Bernadette Celis, Casa Esmeralda, Mr. and Mrs. Jason and Lyle William, Mr. and Mrs. Jason and Sheila Marie Castro and family, Zenaida Capili and family, Manny Capili, Paul Angelo Sampang, Dali M. Yambao, Yalung family, Melinda Cruz, Lita Dumlao and family, Mark and Chris Dumlao and family, Milet Ocampo and family, Malu Pagku, Mr. and Mrs. Arnulfo Kayanan and family, Palyasigi Taburnal and family. Mr. and Mrs. Matilde Siplon and family, Mr. and Mrs. Ryan Mabalyo and family, Mr. and Mrs. Ferdinand Tahonera and family, Don and Dean Capili and family, Alvin and Edlin Capili and family, Mr. and Mrs. Eduardo and Mirna Pamintuan, Maria Carmela Luti Palyasigi, Ed and Marie Lascano, Ferdinand Beltran and family, Corazon Aguilar and family, Rolando Valenzuela and family, Mr. and Mrs. Eli and Early Magtoto and family, Mr. and Mrs. Ronnie Torres and family, Abelardo and Lourdes Silo, Joey, Josie, and Therese Silo, Vicente and Tita Hinco and children, Annabel Pineda, Agnes Pineda, Maria de Marocot, Augusto and Clotilde Carreon and family, Marilu M. Regala and family, Julie Pineda and family, Mac and Grace Torres, Gelogo family, Mr. and Mrs. Reynaldo Yap and family, Marie and Yuan Christoph, Jinky Quiros, Fidel and Len Pineda and family, Eufrosina Yumul and family, Fidel and Len Pineda and family, Jinky Quiros, Sam Quiros, Ella Quiros, Leo Marie Sampang, Mercy Cuenco, Santiago Carreon and family, Alfredo Duya and family, Ben Tala and family, Mrs. Corazon Dumandan and family, Donato Christie and Nirvana, Diane Barbara and John Kevin Castro and family, Lydia Rivera, Jose Blas Carlos Jr., Gozum and family, Rowena Soto Dimac and family, Eligio Angeles Jr. and family, April Ann Angeles Cambronera and family, Julius Ryan Angeles and family, Paula May Angeles and Aldrin Portaroc, Emmanuel Angeles and Kathleen Joy Angeles, Valentin Angeles and family, Maggie Arcega and family, Mr. and Mrs. Ricardo Capili and family, Lourdes Pineda and family, Paulo Maningas, Ermisa D. Mehirang, Andrew Mehirang, Dong Entin Capili and family, Alvin and Edlin Capili and family, Elena Sigua and family, Raymark Angeles, JV Ella Gomez Chua and John Gomez Chua, Elisa T. Pinpin, San Agustin Mall Builders, Sally and Let and family, Mr. and Mrs. Johnny Y. Galang, Clarice and Joan Maranya, Carmina, Barangay Pastoral Council headed by Cap J. Arceo, Celi Pineda, Annabel Pineda, Agnes Pineda, Ronald M. Tungul, Jose Guanlao and family, Beth Manatiga and family, JJ Lotlot Palyasigi and family, Federico C. Sabado and family, Nina Dumandan, Japor Riza Juan, Nati and Leon Corpus, Chad Garcia, Elias Ligaya, Grace Ann and Laksamana, Nico Ivy Montenegro and family, Mr. and Mrs. Oscar Acude and family, Aurora Santos and family, Lucas and Collier and family, Lizelle Soto and family, Loretta M. David, Leto Rivera and family, Mr. and Mrs. Ernesto Ong, Mr. and Mrs. Anthony Dimson and family, Mr. and Mrs. Glenn Pantig and family, Mr. and Mrs. Jeffrey So and family, Mr. and Mrs. John Koo and family. Makanyan mu naman pu, yabe tala king panalangin tamu para king kapagnasan da ri Estrabilo Santos and family, Adrian David and family, Caroline Gimotea, Mrs. Lourdes T. Escoto, Reynaldo Macapagal, Winston Chan, Danilo Batak, Zena Lorin Hope Matitu, Architect Ted Narciso, Raymond S. Alfonso, Lolita Reyes, Caleb Angelo R. David, Madonna Pahita, Pedro Trinidad Jr., Julius John Mercado, Adoracion Manalo, Noli Lagamayo, Marie Nicole Parbo Torregrosa, Sean Clifford Matthew Maliari, Rolando Rodriguez, Delano Dante and Ras Maliari and family, Rhea Anona, Dennis Paruli, Rufiosina Galang, Ernesto Quizon, Joshua Sam Parbo, Amelia Ibarra Garcia, Hermina Bernardo Asuncion, Angela Ginto, Gemaline Garcia, Rodi Muyargas, Rico Sabado, Melody Cruz Sohail, Noli Lagamayo, Luciana Joven, Cheryl Bacani, Alma Di Macali, Ferdinand I. De La Cruz, Faustino Ibarra Jr., Manolo M. Mercado, Odilon Escoto, Gloria Carreon, Vicky Macapagal, Ivy Mercado, Gigi Bailon, Irene Joseco, Lourdes Ocampo, Graciela Mortel, Jacob Huchico, Roderick Holgado, Aldous Mercado, Mary Grace David, Edgar Parbo, Odilon Escoto, Alberto and Ali De Jesus, Raquel and De Jesus Gabriel, Michael Lopez, Baby Pantig, Angelita Canlas, Erlinda Bautista, Jason Fernando, Odette Buan, Petronila Malyari, Maria Janet Aquino, Paz Fabalio and family. Yabe tala pu king kekatang panalangin ding donors tamu para king bulan ning Pebrero: Ella Gomez, Eloisa Peñaranda, Lourdes 01 YMP, Winnie Josephson, Esther Magtoto, Susie and Raul Ronquillo and family, Saint Francis Printing Press. Yabe tala king kekatang panalangin ding donors para king 2025 fiesta: Lourdes 2, Roger Arceo and family, Eloisa Peñaranda, Susie and Raul Ronquillo, Paul Baltazar, Kenneth and Arlene David and family, Engineer Guillermo Angeles, Carol De Jesus Labitag, Pat Mansbridge, Celine and Carlo Caguiwan, Almario Juan, Danilo and Josefina Sarmiento and family, Mirna Rivera, Lourdes Macapagal, Kenneth and Ann Anel David and family, Engineer Guillermo R. Angeles, Brix and Lorna Gonzalez, Elisa M. Angeles, Ray Daag, Jesus Rivera and family, Jose Guanlao and family, Carol De Jesus Labitag, Bansil family, Prime and Joanne De Guzman and family. One Prime Med Drug and General Merchandise, Leonilo Nicdao, Jesus and Jacqueline Manakmul, family of late Gabriel and Fe Olalia, Federico Sabado and family, Karen Kiambao, Arnel and Janet Terrado, Mr. and Mrs. Arlene Francisco and Gonzalez and family, Apung Susa Palyasigi and family, Elena Kapati, Sally Kapili, Loretta David, Rovi Vitug, February Tumang, Lourdes 12, Lourdes 01, Elena Sigua Flores. Para pu karing kapatad tamung meangu na bie, panalangin tala ring kaladua da ri Renante Gomez, Agustin Maningas, Henry Rodriguez, Jacobo, Carolina, Felix and Virginia Evenco, Cirilio Cuenco, Francisco Boy Lavarias, Javier Pineda, Gabriel and Feb Olalia, Jesus Balagtas, Abraham Sarmiento, Ligaya Arceo, Erlinda Juan, Patricia Antoinette Beltran, Dr. Manuel Esguerra, Felicidad Bondoc, Marilyn Lejarde, Honorato Fernando Romero, Pasencia Romero, Alfonso Macapagal, Emmanuel Macapagal, Alejandro Yalung Jr., Jesus Corazon Palyasigi, Marciana and Francisco Sadsad, Christopher Carreon, Francisco Rivera, Maria Rivera, Demetrio Rivera, Fernando Rivera, Claudio Rivera, Manuel Miclat, Demetrio Puno, Teofilo and Pasencia Palyasigi, Marvin Sablan, Leonor Yalung, Teresita Mercado, Catalino Cortez, EJ Tuazon, Consolacion Rivera Yalung, Purita Zapanta Sampang, Escolastico Yalung, Tasiano Rivera Flores, Macaria Parungao, Bartolome Parungao, Adolfo Magtoto, Enrico Magtoto, Emilardo Yalung, Ricardo Senior, and Eufrosinia Lising, Dominador Macapagal, Nelia Macapagal, Emiliano Macapagal, Pedro Liangco, Lourdes Banawa, Felipe Pineda, Pete Bingham, Gonzalo and Lucia Galura, Bon and Carmen Cruz, Rosario Galura, Benjamin Bulawan, Mary Blaze Sampang, Marik Renzi Taruk, Among Sison, Filemon Marina Katakutan, Bienvenido Senior and Isabelita Castro Rivera, Nasienciana Malig, Estela Lagamayo, Alan Guzman, Luis Aleño Sr., Encarnacion and Ernesto Villanueva, Carmelito Sakay, Danielo Cabahug, Guadencia Balbag, Victorino Capili, Dominga Capili, Reynaldo Flores, Renato Sunga, Jose Sigua, Pedro Liangco, Jose Timog Jr., Dimpna Bernarda and Leonardo Macapagal, Onofre Kiambao, Arnel Beltran, Rodel Maglaki, Jonavis Swing Pineda, Stephen Mansbridge, Josepino Juan, Zenaida Juan, Manuel Beltran, Raymundo Capili, Arthur Nakpil Katakutan, Avelino Ilagan, Ines Ilagan, Romeo Ilagan, Leovilgilio Sibal, Juliana Sibal, Narciso Sibal, Jose Sibal, Segundo Pamintuan, Felicidad Pamintuan, Rodolfo Pamintuan, Remedios Santos, Benedicto Pamintuan, Hana Ocampo, Doroteo Tuazon, Hernando Sibal, Hana Ocampo, Ernesto Go, Belen Sigua, Virginia Bacani, Pedro Bacani, Abel Resido, Purita Resido, Hipolito Yamat, Ramon Yamat, Marvin Dimgak, Rogelio Raymundo Mateo Cosio Soto, Natividad Dimgak, Manuel Dimgak, Marina Soto, Marita Soto, Ernesto Parico, Eloisa Sim Hizon Gomez, Dominga Gomez, Eloisa Lucit Hizon, Heriberto Gomez, Maria Macapagal, Pablo Cochon, Alberto Roque, Eliseo Capili Sr., Ludi Maningas, Estela Lagamayo, Felix Pineda, Pasita Ginto, Jun Trinidad, Prudencio Pineda, Pedro Flores, Artenio Rosales, Carmelito Sakay, Gertrudes Serrano, Danilo Cabahug, Purificacion Buan, Bernardino Buan, Enrique Aguilar, Alejandro and Cesaria Yalung, Belia Tiki, Leonora Naring Florencia, Benjamin Bulawan, Ibrahim Fadlala, Lydia Cabug, Venancio Soan, Felicitas Soan, Lorenzo Soan, Seferina and Elisa Carreon, Emilia Reyes, Felipe Reyes, Angel Atalia Angeles, Gualberto Mercado, Mercedita Mercado, Cornelio Sakay, Abelardo, Maria, Francisco, Reynaldo, Emily, Pedro Rivera, Alejandro Guanlao Sr., Caridad Guanlao, Ricardo B. David, para king kayang death anniversary. Josephine Pring, Anthony Sigua, Teofilo Dumandan, Crescencia Manalang, Estrella Concepcion, Jose Pineda, Caridad Pineda, Abelardo Pineda, Erma, Marshall Calma, Cornelio Mendoza, Benjamin Bulawan, Narciso Sakay, Cornelio Sakay, Romeo Virginia Ocampo, Soledad Pablito Rivera Sr., Sosima Yalung, Remedios Yalung, Anacleta Capili, Ben Ben, Cesar Gelogo, Angela Ginto, Abelardo, Maria, Francesco, Reynaldo, and Enuli, Teofila Mercado, Hipolito Mercado, Eddie Mercado, Lian Mercado, Jose Manalastas, Javier Gamboa, Salvador Enrique, Jesse David, Honorio Rivera Pineda, Mercedes Timoteo, Maria Daminia Gueco, Arnel and Chucky Garcia, Pedro Gueco and Francisca, Pablo Gueco, Sevillano Soto, Frenia Soto, Leonardo Sanggalang, Fillmore Manrenido, Bernabe Sr., Amanda, Marciano, Lovely. Talakad ta pu. Mititipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. Rin. Mayap a bengi pu kekatamu ngan. Mayap a bengi mu naman pu. Pampilan tane pung aldo ngeni? Okay, laksa pu kanam ne. Atsu tana pu king kalimang aldo ning kekatang pamagsadya para king kapiesta na ning Birhen ning Lourdes keti Kabetikan. At ban tang maging karapat-dapat magmasusi kareting banal a misteryo king katahimikan, ganakan tala at pagkalungkutan ding agawa tang kasalanan at anyawaran tamu ing kapatawaran at pakalulu na ning Dios. Itamu ngan, aminan ku. Aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampong pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, ika ing sikanan da ring sablang banal, birian mu lang inaus king bie alang angga, king kapamilatan ning kamatayan da king krus, di nuan a Pablo Pedro Bautista, San Pablo Miki, at ding aliwa pang martir a kayabe ra. Alang-alang karing panalangin da, ipagkalub mu sana king angga king oras ning kamatayan, manatili kaming tapat king kasalpantayanan a papasyag mi. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, Dios a mabibie ampon mag-ari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king sulat karing Hebreo. Kapatad, e ko miras antimo ing pangaras da ring Israelita king metung a bunduk, nung nukarin ating aping mikakaluku, maragul a karalumduman, at angin a masikan, matning tiup na ning trumpeta, at siwalang magsalita. Kanitang dimdam de ring Israelita ing siwalang ita, penigapu rang e na la sa damdam metung pang amanu na. Tune makapangilabut itang karelang atangalan. Inya pati i Moises, asabi na, "Gagalgal ku king takut." Dapot ikayu, ikwa yung miras king bunduk na ning Sion, at king siudad ning Dios a mabie, ing maligayang Jerusalem, kambe ring e mabilang-bilang a anghel na. Miras kayu king masaya rang pamitipun ding bibilang nang pangane ning Dios, a makasulat a lagyu karin banua. Miras kayu king Dios a ukum da ring sablang tau, at miras kayu karing espiritu da ring taung banal a ganap nang mipabanalan. Miras kayu kang Jesus a mitatag king bayung kasunduan, at miras kayu king dayang mipisik a mangakung mas mayap a bage, maygit ketang daya nang Abel. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. O Dios, king templu mu, pibule-bulayan mi ing lugud mu. O Dios, king templu mu, pibule-bulayan mi ing lugud mu. Ing Ginu sakdal ya dangalan, inya karapat-dapat yang purian karin ketang keyang siudad, ketang bunduk nang banal. Ing bunduk na ning Dios ya ing Sion, matas ya masanting yang lalawan. O Dios, king templu mu, pibule-bulayan mi ing lugud mu. Ya ing siudad a bandi ning Aring marangal, at babie tula king metung sikluban. Busal da ring keyang pader ing Dios keyang pisyag, king ligtas ya ing nanu pa man. O Dios, king templu mu, pibule-bulayan mi ya ing lugud mu. Itang depatan ning Dios kekaming tengalan, king siudad ning Dios, ing Ginung mayupayang tutu kapilan man, king siudad yang maglualu. O Dios, king templu mu, pibule-bulayan mi ing lugud mu. O Dios, kilub ning banal mung templo, kekaming pibule-bulayan ing maragul a lugud mu. Nukarin man pupurian da ka ring tau, at pakibaluan king mabilug a yatu, mipnung katuliran ing pamanibala mu. O Dios, king templo mu, pibule-bulayan mi ing lugud mu. Talakad ta pu. Sunlag ko king yatu, antimo ring batuin a babie sala king banua, ampanganan ye king amanung babie-bie. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, inaus nong Jesus ding 12, at tiburan nong tidua-tidua. Dininan nong upayang makapalwal karing mangarok a espiritu, at saka no penabilinan, ngana, E ko magdalang nanuman king kekong pamaglakbe, subali mu king metung a tukud, ni pamangan, ni balutan, ni kualta karing bulsa yu, ni piblasan e ko magdala. Dapot magsandalyas kayu. Ngana pa karela, Isanu pa mang bale ing kekong pipaglayunan, karin ko manatili angga king paglako yu king balen a ita. Nung e ra ko buring tanggapan o pakiramdaman king metung a lugal, mako ko karin at ipagpag yu ing alikabuk karing bitis yu anting tutul laban karela. Meko la ring 12 at penaral da karing tau ing sukat lang sumisi at painggulut karing karelang kasalanan. Pepalwalan do ring dakal a demonyo karing taung alipanan da at kiskusan dong laru at pepakayap ding dakal a taung ating sakit. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekongan. Pakibati yu pu reng kasiping yung mayap a bengi. Mayap a bengi pu. Istung midinan kang upaya, nanung gawan mu kaniti? Istung midinan kang upaya, nanu ing gawan mu kaniti? Atin kung abasa ngana, nung midinan kang upayang bayuan me ing yatu, nanu ing bayuan mu king yatu? Sabi na nitang anak a malati a me-interview, uling tiktak ya kanu king kabiasnan, nganang mekibat, lako ku la ding pakakalulu. Nung midinan kung upaya, lako ku la ding pakakalulu, buri ku ala nang kalulu. E ku buring danasan da ding aliwang tau ing kasakitan a daranasan tamu ngeni, ngana kanu nitang anak. O ita ing bayuan ku. Gisanan ku la ring pakakalulu. E na naman pu paten, ne? Basta sabi na mu, e na buring ating pakakalulu. Atin pang metung a beauty queen, kitnan de, nung atin kang upayang gawan mu ing buri mung gawan king metung aldo, nanu ita? Balu yu pu nanung pekibat na ning beauty queen? Buri yu pung abalu. Sabi nang makanyan, kanan ku ing e gana-ganang pwede kung kanan. Kanan ku ing e gana-ganang pwede kung kanan, ngana ning beauty queen. Bakit kanu? O kasi memag-diet ya, bang kanita mu maging sexy ya king pageant. Potang mididinan tang upaya, makananu tamung gagamitan iti? Keng mebasang ebanghelyu, ing Ginu tang Jesucristo, dininan na lang upaya ding kayang alagad. Tinubud nong tidwa-tidwa, kaybat dininan na lang upayang makapagpagaling, makapagpakayap karing masakit. Dininan nang upayang makapagpalako demonyu. Nanu pa, dininan na lang upayang manaral kareng dakal a tau, bang kanita sumisi la at painggulut karing karelang kasalanan. Midinan lang upaya. At tinubud nong tidwa-tidwa ning Ginu tang Jesucristo. Mekad magtaka tamu, pwede na naman tubud tunggal-tunggal, ale? Pwede pu. Pwede na namang tubud tunggal-tunggal. Bang kanita, mas marakal la ring apuntalan da. Mas marakal la ring apakayap da. Marakal ring apuntalan dang balen. Marakal la apagbayu, pilubluban. Pero tinubud na lang tidwa-tidwa. Bakit kaya? Tandanan tamu, ing Ginung Jesucristo, buri na pane tamung lalakad ating kayabe. King metung a pamilya, nung alayu ing pengaring metung a pengari, siguradu magkasakit ya. Nya pin pu dakal, single mother, single father, anung pamagkasakit. Uling ala lang kayabe. Lawen ta namu king aldo-aldo tang pamibie-bie. Potang ikang dili, anak kang kalungkut. Potang ikang dili, anak kang pamagkasakit. Potang ikang dili, e mu balu nung nanu ing daptan mu, bang kanita mu mikabyus ka king aldo-aldo mung pamibie-bie. Ing Ginung Jesucristo, e ya dinatang anting iya mung dili, kayabe ne ing Ibpa ampo ing Banal a Espiritu. At makanyan mu naman, ing buri nang malyari kekatamu, atin yang misyun pagkalub kekatamu, at sana akit tamu, aliwa mu itamung diling gugusal kaniting misyun pigkalub na kekatamu, atin tamung kayabe, atin tamung kayantabe. Mas masikan tamu nung atin tamung kayabe. Adwa ka, adwa la, atlu kayu, mas masikan, mas dakal ka apagbayu, potang atin kang kayabe. At iting upaya, pigkalub na ning Ginu tang Jesucristo kareting apostol, e ya bibirung upaya. Uling deting upaya, upaya lang makapagbayung bie. Upaya lang mibie karela, bang kanita atin lang apagbayu pamibie-bie karing taung akakayarap da. Balu yu pu, itamu man, anak a ragul ing upayang pigkalub na kekatamu ning Apung Ginu, lalung-lalu na nyang mabinyag tamu. Upayang misakwil king kasalanan, ampong upayang lugud at salpantaya king Apung Ginu. At deting upaya, darakal la kabang susulung ya ing pamibie-bie tamu. Alimbawa pu, meyari kang mestra, atin kang upaya, maragul a upaya kareting anak a tuturu mu. At atin kang upayang apagbayu mu la pamibie-bie, apagbayu mu la kaisipan. Anting metung a pengari, atin ko pung upaya. Atin kong upayang dala ye keng matsura ing anak yu, o dala ye ketang masanting. Anting pulitiku, atin kang upaya. Upayang gawan mu ing masalese, O kaya, dapat kang marok. Atin kang upayang apagbayu mu la bie reting kabalen mu, o upayang bayuan mi ya mu ing sarili mu. Dakal a upaya ing pagkalub na kekatamu ning Apung Ginu. Nya pin balikan ke ing kutang ku nandin kekayu, nung atin kang upaya, makananu meng gagamitan iti? Makananu tamung gagamitan ing upayang pagkalub na kekatamu ning Apung Ginu? Iti ba para king kayapan o para king karokan? Iti ba ban makasaup ka karing aliwang tau o ban saupan mu ya mu ing sarili mu? Ing pera, upaya ya yan. Makananu mung gagamitan ing kwalta mu? Ing posisyun mu, upaya ya yan. Makananu meng gagamitan ing posisyun mu? Lawen ye pu ing Birhen Maria. Lawan taya pala. Lawan taya ing Birhen. Midinan ya naman upaya. Midinan yang upayang tangu o ali king kaburian ning Apung Ginu king bie na. Midinan yang upayang paragul king Anak ning Dios. Midinan yang upayang manatili o ali. Pero nang gewa na, mekiramdam ya at memintu king kaburian ning Apung Ginu. At menatili ya king kayang malalam kasalpantayanan king Dios. Potang babalikan tamung nukarin menibatan ing upaya tamu, ala tang karapatan magmaragul. Ala tang karapatan manugse at manyira kaniti. Nune ing sukat tamu mung dapat gawan, ing pamintuan ya ing minye king upayang daralan tamu, king pamisip tamu, kareng pusu tamu, kareng gamat tamu. Lawan tala pu ring pamibie-bie tamu. Deti bang upayang pigkalub ning Apung Ginu, makasaup ban milapit tamu kaya at makapagbayu la naman bie ring kalupa tang tau, o ing sarili tamu mu ing babayuan tamu? Iti bang upayang pigkalub na kekatamu ning Apung Ginu, makasaup ban milapit la naman ding aliwa kaya? O lalaut tala king Apung Ginu? Lawen tala pu ring pamibie-bie tamu. At lawan tamu nung makananu tamung magdesisyun balang penandit ning bie tamu. Amen. Kapatad, ibuklat tala ring pusu tamu't kaisipan karing sukad ning yatu. Mitmung kataimtiman, aduan tala king Dios ing pagkaluban na katang kamalayan karing kekatang katungkulan karing aliwa bilang Kristiano. Ngatang manalangin, Ginu, pakiramdaman mu ing aklis mi. Ginu, pakiramdaman mu ing aklis mi. Para karing sablang galame ning Santa Iglesia, maging tapat la sana king Banal a Espiritu, at maging karapat-dapat mayaus alagad nang Kristo, manalangin ta king Ginu. Para king hustisya at lugud Kristiano, king pamaglualu king karapatan ning tau, alang ninuman sanang mipuera king kapamisanan ning ketawan, pauli na ning lahi, kule o kasalpantayanan, manalangin ta king Ginu. Para karing papakit samalub kekatamu, mabiasa ta sanang manalangin para karela, at araptanan ta lang mayap, manalangin ta king Ginu. Para karing atyu king kekatang komunidad a e Katoliko, akit de sa kekatamu ing tune nang larawan Kristo, at kapamilatan niti, mayagyag lang makianib king Santa Iglesia, manalangin ta king Ginu. Ngeni pu aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O mapamakalulung Dios, nasa ming maging sakramentu ning kaligtasan ding sablang bansa ing kekang Iglesia. Ike sana anting galame ning Santa Iglesia, matindi ming panandaman at mitmung kayapan a lub ming pakibatan ing kekaming katungkulan bilang Kristiano. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin tamu, kapatad, ban ing daun tamu matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapurian ampon ikalagayan ning kayang lagyu, king kasaplalan tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu sana reting ain a daralan mi ban pagmasusyan ing kapiestan ding kekang martir. Mananu na sanang iting sakripisyu, ikabus na kami karing kekeng kasalanan, at gawan nang kalugud-lugud ing kasuyuan mi keka. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, o Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Ding banal mung martir, i San Pedro Bautista, San Pablo Miki, at ding kayabe ra, tikyan da ing alimbawa nang Kristo, at dinaun da ing karelang bie para king ikaligaya ning kekang lagyu. Ing karelang kamatayan, papasyag da ing kekang upaya a saslag king kaynan mi anting tau. Pipilinan mo ring maina, at pasiknangan mu la king pamipatutu ra keka, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe alang tuknang babie kapurian keka, at ngaming kakanta. Dios a mayupaya, ipnu ing banua at ing Tune ka pin banal, o Ginu, ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalampu mi, pabanalan mo reting ain, kapamilatan ning pamitubud mu karela king Espiritu mu, anting ambun neng abak, ban para kekami, malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. King oras a mipanganyaya ya, at midaun kusang lub king keyang pamailasa, kinangwa yang tinape, at pepasalamat, pirasu ne, at binie ne karing keyang disipulo, ngana: Kuanan ye iti, ikongan at kanan ye, iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat, binie ne iti karing keyang disipulo, ngana: Kuanan ye iti, ikongan at minum ko kaniti, iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing dakal, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryu ning kasalpantayanan. Samantalang pagmasusyan mi ing kapigaganakan king keyang kamatayan at pamanyubling mebie, daraun mi ya keka, Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Obispo, Paciano, kekaming Obispo Emerito, ding sablang obispo at ding sablang pari, lalu na ing kekaming rektor, i Among Elmer. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a mipatudtud na king kapanayan ning pamanyubling mie, at ding sablang mete king kekang pakalulu. Dakayanan mu sa king sala ning lupa mu. Pakaluluan mu ke ngan. Panigapu mi, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing kayang kalinis-linisan a esposo, kambe ring nuan a apostol, at ding sablang santo at martir, San Pedro Bautista at San Pablo Miki, at ding karelang kayabe, a ketula mu king kekaban ning panaun. Mangaintulid ke sanang maging kayabe at talapagmana king bie alang angga, at apuri ra ka sa at apaligaya, kapamilatan ning Anak mu, i Jesucristo. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, O Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. King utus ning Talapagligtas at mibalangkas kapamilatan ning Dibinung Turu, pangangasan tamung manalangin king Ibpa tang atsu banua. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ibpa, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing keyang apostol, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mo sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit tamu pu ngeni ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Mayap a bengi pu kekatamu ngan. Pabusan yu pung ipakilala ke at pasalamatan ing kekatamung migmisa ngening kabengian, king kalimang aldo ning nobenaryu para king kafiesta ning Birhen ning Lourdes. Kasalukuyan ya pung parochial vicar karin king Holy Rosary Parish, king Angeles City, alang aliwa pu i Reverend Father John Paul Morales. Palakpakan taya pu. Among king lagyu na pu ning kekaming rektor, ing Finance at Rectoral Council, kambe da pu ding deboto nang Apung Lourdes, pasalamat kami pu king kekayung pamakiagum at pamagmisa kaniting kalimang aldo na ning nobenaryu kang Apung Lourdes. Dakal pung salamat. At bukas pu ing kekatang magmisa, parochial vicar ya pu king Santa Cruz, Lubao, Santa Cruz Parish king Lubao, Pampanga, i Reverend Father Jefferson Bacani. Dakal pung salamat. Talakad ta. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, kakanan mi ing tinape ibat banua, at maging metung keng katawan kang Kristo. Kapilan man sana, e mu paintulut ing mikawani ke king lugud na, at saupan mu keng tuki karing kekang martir, i San Pedro Bautista, San Pablo Miki at ding kayabe ra, kapamilatan ning tetagan, magtagumpe babo ring sablang bage, king lagyu nang Kristo, a linugud keka ngan, ya ing mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Siklaud ta pu. Ano na e? Itamu ngan, Ibpa mi atsu banua, ing kasalpantayanan a pigkalam mu kekami king kekang Anak, i Jesucristo, a kekeng kapatad, at ing api ning pamikalugud a kekang pepalablaban karing pusu mi, king kapamilatan kekang kapamilatan ning Banal a Espiritu, gisingan na sanang pasibayu kekami ing nuan a kapanayan para king panyatang ning kekang kayarian. Ibayu na kami sana ning kekang grasya, ba kaming maging alang pagal at talapangambul ding bini ning mayap a balita. Deti sanang bini, ibayu ra kami kapilubluban, ikaming ketawan at ing meto sikluban, king pihung pamanenaya, king metung a bayung banua, at metung bayung yatu. Potang melupig na la ring upaya ning dewakan, ing kekang ligaya, sunlag neng alang angga. Ing grasya ning yubilehiyo, gisingan na sana kekami, ikaming peregrino ning kapanayan, ing pamagduldalup karing bandi ning banua, iti mu namang grasya, ikalat na sana ing tula ampon kapayapan ning kekang talapagligtas king mabilug a yatu. Keka, kekeng Dios, nuan a alang angga, miyabie ing ligaya at kapurian, mangga man king alang angga. Amen. Amen. Lukluk kayu pu saguli, dinan da kayu. Mayap a bengi kekayu ngan pu. Update mu pu keng kekatamung pamagsadya king fiesta. Ing kekatamu pung budget, 1.319175. O reni pu reng pondo tamu. Mumuna, menandam tamung 600,000 initial fund, ibat keng shrine fund, ampo pa king metung a miyembru tamu. Kaybat o reni reng walk-in donations in kind, ing lagyu na ning donor, ampo pa ing amount a dinonate da anyang munta la king office. O reni pu reng lagyu da. Nung ali ya pu ustu pangasulat ing lagyu yu, munta na kayu mu king office, ne pu. Nung ala yu pa ing lagyu yu ken, pakabit yu ne pu ing lagyu yu, ne pu. So, ing total da reng walk-in donations a voluntary, 407,900 pesos. Kaybat o reni reng, ita pala, 412 ya pala, ali ya, 407. 412,900. O reni pu reng kekatamung mass intention sa linub manibat January 26 anggang February 5 napun, 107,450. O reni naman pu reng kekatamung mass collections manibat February 2 anggang napun, 37,987. At o reni reng laman da ring kekatamung donation boxes a kinua tamu manibat February 2 anggang napun, 14,846. O reni pu reng pondo ngeni, itang kekatamung indam, deng linub kareng donations in cash, walk-in donations, intentions collection, ampong donation boxes, 1,173,183. 1.1 million, ne pu. Pero bayaran tala pu retang utang a 600, ne, tandanan ye ita. O reni pu reng expenses tamu as of napun, ne. Deng items tamu keng budget, o reni na ring megastos. Ing total da, 717,460. Oneng nung bayaran taya itang 600,000, ing expenses tamu, 1.317. Ing summary, so ing budget, ne pu, itang number 2 plus number 6, ing total na ning budget. Ing cash funds to date, 573, plus itang kekatamung loan a 600. Ing expenses tamu, itang number 4, 717,460. At iyabe taya later itang expenses, itang 600,000. So, ing kailangan tamu pa, ban kanita akumpletu taya itang budget is 750,992. Sana pu lungub la reni anggang mayaring fiesta. O reni pu reng meg-donate in kind, at deng meg-donate para corporal works of mercy, midagdagan lang aduang sakung abias, ampo pang aduang kahun a dishwashing liquid. Dakal pung salamat karetang menatad mismu karening karelang donations in kind. O reni pu reng donations in kind tamu a pamie, ne pu. O reni reng seli tamu ketang kekatamung budget a pamie kareng adua pang institusyun. Ini pu ing litratu keta king Prado Siongco anyang milabasan a Domingo. So, reng devotional articles pu, ing purpose da para ikalat ing debosyun king Birhen ning Lourdes, ne pu. So, ing laman da, atin yang laru, holy water, rosaryo, estampita, ampo pang sash. A pamie tamung libri keng fiesta, ampo pa keng La Concordia pilgrimage. So, meyari no pung me-pack deni, mga 5,000 lang maka-pack, i-distribute tamu. O reni pu reng sources of fund tamu, e tamu meg-raffle, e tamu meg-solicit, ampo pang memie envelopes, ne pu. Ibat la ngan pu kekayu deni at dakal pung salamat. Ing kekatamung tutuking schedule kenyang Sabadu, February 8, mamako pung 12:30 na ning gatpanapun, papunta king munting tahanan nang Nazareth king Mabalacat. At itang Domingo, kaybat na ning misa, mamako mga alas 10, papunta king Bahay Pag-ibig, bang kanita pamie tala retang kekatamung penyali a ibat kekayu. Ne pu? Makapaskil la pu ketang gulut deng schedule tamung novena, ampo pa ing schedule tamung misa, ampo pa reng magmisa. Magmisa keng fiesta mismu. Dakal pung salamat. Siklaud tamu ngeni para keng panalangin king Birhen ning Lourdes. Panalangin king Birhen ning Lourdes. O kapilan man Birhen a kalinis-linisan, Indu ning pakalulu, kapaldanan ding masakit, santungan ding makasalanan, talapamatula karing maliligalig, balu mu ing kanakung kailangan, ing kanakung kaligaligan at kasakitan, lawan mu kung mipnung pakalulu. Nyang pepakit ka king groto karin Lourdes, ketula ming gewang suging santuario, ibat karin, payabut mu la ding kekang kasopan, at dakal na lang masakit a kinayap karing karelang panamdaman, kadadua't katawan. Inya lalapit kung mipnung kapanaligan, ban aduan ing pamamilatan mung Indu. O Indung kalugud-lugud, panikuanan mu sanang mipagkalub ku kayaduanan, anting kapasalamatan karing saup mu, panikuanan kung makitulad king kekang kabanalan, ban misan aldo, makapakirake ku king kekang ligaya. Amen. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, isamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mi kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya nang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. At bendisyunan na kayu ning mayupayang Dios, ambe ring kekayung pamilya, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu.